Nalazimo se u Kobajagi zaštićenom prirodnom rezervatu Brzansko Moravište, koje se nalazi između Jagodine i Batočine. Razlog našeg dolaska ovde je ona tamo Bela Topola. Sa elanom vam predstavljamo najdeblje drvo u Srbiji. Specijalni rezervat prirode Brzansko Moravište nalazi se u dolini reke Velike Morave i predstavlja jedno od poslednjih očuvanih močvarnih staništa na njenom prostoru. Rezervat zahvata površinu 64,7 hektara i planiran je da bude izdvojen kao dobro od izuzetnog značaja. U rezervatu se nalazi močvarno vlažno stanište i značajan broj ugroženih biljnih i životinjskih vrsta. Na području Brzanskog Moravišta boravi oko 59 strogo zaštićenih vrsta ptica, od kojih se 29 gnezdi na samom lokalitetu. Osim njih, važan deo čine i brojne jedinke vodozemaca i gmizavaca koji se razmnožavaju u rezervatu. Kažu da je ovo drvo visoko oko 36 metara, a da njegov prečnik iznosi 3,38 metara, što ga čini najdebljim drvetom u Srbiji. Da bismo vam bolje dočarali dimenzije ovog drveta, izmislili smo novu mernu jedinicu, sarma. Koliko je sarmi potrebno da se izmeri drvo? Ovo drvo visoko je oko 10 sarmi, a njegov prečnik iznosi 5 sarmi, što u prevodu znači da bi obim ovog drveta iznosio 5 sarmi pi. Drugim rečima, ako bismo želeli da ovo drvo bude potpuno oivičeno sarmama, bilo bi potrebno 15,7 sarmi za tako nešto. Površina pod krošnjom ovog drveta iznosi 816,45 kvadratnih metara. Još jedna zanimljiva činjenica vezana za ovo drvo je ta da bele topole obično žive oko 50 godina, dok ova naša, kako procenjuju stručnjaci, živi već 4 puta više od toga. Predviđen je prvostepeni vid zaštite ovog rezervata i zabranjena je svaka antropološka delatnost. Međutim, ono što smo mi zatekli ovde ne deluje baš tako. U Brzanskom Moravištu boravi veliki broj zaštićenih životinja, a Bela Topola proglašena je kao najdeblje drvo u Srbiji. Na Topoli su napravili čeku kako bi lovili ugrožene životinje. Đubre pliva u vodi, u travi, u vazduhu. Ovo mesto više liči na deponiju
nego na prirodni rezervat. Prava je sreća što ovako blizu imamo ovakav rezervat. Prava je tuga što smo dopustili da ovakav rezervat propada. A prava je glupost što ćemo jednog dana umreti u đubretu.